Çarşaflı seksiyon. Çek yukarıdan aşağı alayım. Çocuğu mu çek? Palandöken'de kayak için geldik. Yeğenimle birlikte uzak kaymak için çok eğlenceli. Çocuklarla da bayağı bir eğlendik, güzel oluyor. Bütün herkesi sesleriz, davet ederiz, gelsinler. Erzurum için çok güzel bir yer burası zaten. Biz eğlendik yani. Palandöken'i yani bizim Erzurum'a eğer hava sıcak oluyorsa Palandöken'in tadı daha da güzel oluyor. Her türlü kar imkanı söz konusu. Çok kaliteli kar var. Çocuklar için eğlenmek için birebir zaten.